umwaka gw'2022 umwaka twagutwara twazagumara ntubarayo izabara mutwaza mu Christmas kandi twabarayo ibiro kamunana umwaka ubu twaguheze ndana ko bazarahanga oturinzire otuyira amagara otuyira amatungo otirindire ebihingwa byitu n'emirimo yitu abantu batungire bizubuta kushana umwaka ugu konkana batungire birungi nabo baro mbwe ntwenda okusima ruhanga umwaka twagutwara so twagarakaha burwa gatano ko butosha kurugasha 3 mpaka shaha 5 z'icuro ntubantu tuganira mu program yitu Eishengyero program y'egene beri radio 5 live umwami DJ Kanyama naza kuba nabateraho amarakaga mwehurire program abatakwasa kugire ba TV turi free to air konkature na social media platform zona dukomeza mutubahereza mutayo kanisa program the Boaz Tumwesigye omwabazi yogo ntwenda twetigereze turire abantu mbicuga bitakushana abambarara abakabare abamtoma abakiruhura abarwengo abakampala bakugera ngo jeno yoreka buta Museveni tubahaburwa ngo ataraga maramo tava ku main 2026 garaka yisimbe tukamuhenjura y'imyaka 5 konkaba mu mbantu bayinare mbomba tekateka ngo report card ito akubintu heza jeno Museveni bwa imyaka 5 ngo imyaka 2 mu reporter kiriya atunge promotion ebi yakubasa kushoba omyaka 3 yasigara mu kisanja bo bare tubakwenda kumanya bagera ngo nuwogo witu are tried are tested and trusted konkari n'abandi abakugera ngo kandi twine imvumuro musigaze imvumuro jeno muzike nogaba ikinta cykwate mu 2026 konkojwe ngo ejo side yoni ya NRM hata harana bo opposition nabo bo bagera ngo kabe jeno Museveni kabe jeno kenogaba abo bona ihangeri tabakira basa tina kwasa rutwaro misho bomba gambaje now koko noreba abakansa government twine kigombe cyano twine FDC twine EP twine UPC nabandi boti no muntu batanikiye kutaka kumungu kuwakorga 2026 mbona mwabaze kutantwena twebuze tujye ngo NRM yo eringe yayeteguireho okukira abandi ahabwe akaruke 2026 at least bo binamazina gwariyo mbata haka kumu abagana amakwito kusongaho okubasa kwetegeza nshongeji nyine abakuru nabihombe gombe bitarukushana bije bateze ntekateka zabo nyine omwami Tonawe John n'umunyamakuru nakoro muri mbararomu kandi no mucyongizo w'enshonga konko kukira munonga nahagera NRM ajagera munonga nangwa ko najagera byo twukwirasha nawe n'ibyakumanyi tubitakumanyi abantu bundi no baso kutabona mano kujagera ku kari John so John n'umuhagizo wa NRM nyine mukuru Mutabaza Ali nabo mbigombe byo nakajyango NRM ntaro kunywera akahweriro nyine mukuru ayesigo mwamoni rubarema ubu no FDC secretary works akachikwa kebembeza kaneke so we natekateka ngo FDC ngo muhanda nyine mukuru ari nito Godfrey Chegwevara no movement hariho panelist mutayito mumutagashumu najya ngo half card I don't know what that stands to mean but John abantu bakire SkyTv abo bahenda musyo omudakikemu tugambire no mwako kugendire tubone kuzamuramo webare muno Boaz irakana amabara ndi John tuli nawe kandi nkokwa yanzura kurungi ndi munyamakuru mu Eastern Uganda muno particular mu Uganda kandi nimbendeza umwaka ukwiza kuba mu rungi na Christmas kuba nundi but specifically ngo weitu isaza litu ngora hatube twine bizubingi tube twine nzora ito hakugwe nzora tutalabanuza bakugwa musana gustalabanuza konka nimpiga abantu inywenda ngo omusizo nenu nyabore inywe mugire nko kumwa isagizamu abo turataho mukoko banza twanguhire kandi na school fees ere hakonaho abakujya mu Christmas mbargo muhanda y'umukoroga muyona umuvuge kurungi mumbanye ngo okuko muka haloho abazungu ibindi mabiyata ngo home sickness konka ni kirungi ngo cyeyo late konko cyeyi kurungi nimba kiri nywena ha SkyTv Western Uganda particularly barali yone kora TV stations ziriyo zeyongera
kandi achievement ya NRM kandi hatumanya haroha handi haroha munabeni ingamba achievements za NRM ubu nagambere ha liberalization of the media umuntu umwe yavuza tukunka Tanzania ati Museveni nawe yaziresire namugarika musuka na Tanzania hali Museveni waho na Kenya na hali president waho haroha ganda mahanga private media umunsi umuntu private media izitakwikiririzwa n'abaraninga on the state medias konka kugira ngo buri muntu wena arete entekereza yo kushya abantu ebitekerezo by'abandi bitakusana n'amakuru no butumwa ubundi nikirungi muno kandi abatire ikitekerezo cyo kutandika SkyTv n'umubare n'abantu nywena mwebare kuliriza no korora SkyTv. Fair enough. No matter turi mu workshop mu godi ba serving food mutajateje food mbarara batujyango NRM nebi aresi tumaze kuri ati mushaka bamwita ngo hereze vote of thanks atumara nebihure n'ibirunja bwa movement omwami amoni abantu bakira SkyTv tuhereze mu mugufu niwe ndakike mu mwaka kugendira abaturikirize musibere kurunji amazina Esgoma mwana Rubarema enzarwa ya Karamura ni Ngoma Kabura Town Council Rwambara East Constituency Rwambara District omuhagizi kandi omwebembezi mu kibina kya FDC because I'm the Secretary for Works cyane tutuma nakora emirimo ya burijo y'ekibina on behalf of the National Delegates Conference. I'm a member of the National Delegates Conference. I'm a member of the National Council. Those are three organs zikwebembera ekibina kya FDC kandi omukaraka wa 2021 kandi flag bearer wa FDC for Rwampara East Parliamentary Seat omwaka like any other Ugandan fact neza kutwara omugishogo nsimba abanya-Uganda aba basize kwangara muri igemi y'akasito na mushanjo yo kunyonyotwa kwa NRM nabo nokore cyamani in fact bashimire na Heroes Medal n'abarwani kuhangara mu myaka asito na mushanjo yo kurubatirwa yo kunyunyuzwa yo kore muri kimwe cyo nakora kugenda shware no buhange no bugerzo so struggled actually the Christ we are in basically no Christ yo kore yangu embera y'abantu yaterera yabaje because basebona abanyabo baturikirize n'abakutureba mwengu ikizibu cya Uganda nengabana yebyihanga where there should be equal and shared opportunities so engabana kuyabirembi ebicoka cyenda by'abanya-Uganda biri batirwe nibinyunyutwa ebicoka 10 by'abanya-Uganda nabo barimo gukora bakutambura je nabo ba John bari muno omwami ali mutabazi NRM abantu bashire bahenda musoni we ndikambanze no kwamusya abantu mwena abanya-Uganda kandi mbanze no kubendeza kugira ngo murebe je program eji SkyTv okureba ngo yizero muri mbarara twayongera ahantu nguka ya Uganda yayongera TV ziri mu Uganda kandi ejine ntunguka ya NRM kandi ngaruke nyendeze abantu mwena Christmas nunji abo kubera izoba ntubura ye ngira inchakare na 2024 tuzari ya 2025 zo mu Christmas hazanjire ntabanya-Uganda mwena twazo mu kiro kikuru cha Christmas tugende mpora twetware ahabo bwo kushemerwa n'kurunji konka omukushemerwa nabari mu obubi no burunji so tuvuge mpora baremba rwaza Kampala aba mutabu no mu jamu yakwasire mwenchebwe ngo twayitwara mu Christmas ko kandi mereza Christmas nunji na no mwaka ningira tuzagumaraje mukama Ruhanga atwebembire umwami nito Godfrey buno muntu gwa gashatu obi na show yitu umwami amoni yajyango no obi mukazarwanaho ubwo ufite ukagiro umuhanda yes abantu bahenda mushobo iyo bari moderator umwami wazi panelists bagenzi banje ni n'abatangira kandi abaramutse abakutureba SkyTv n'abaturira Radio 5
nimbaramutsa mu izina rya mukama witu. Amazina niraka ndi Arnett Godi kandi ndi kada wa NRM kandi coordinator at the same time wa Mhozi project. umwaka ugu nk'izina ryawe yakashate yuko rwandeyeho Che Guevara ndimaiso muntu kurwana intayezi kumukwata neza kumukwata konka zona nzibanze mukwata ahabo kuba umagara ganje tinkoragana n'ushomakuzi tinkoragana n'ibintu bitashyikire bigezo agero horaje ngo ndobi n'ubunda nagaricyo movement konka n'umuga gwanje okiriringa movement okukira abandi kutegereza kuja kubana batishemereza nahabo icyo abaturikize n'abakutureba bashaba ngo twatanzize hamwe start program yitu tugitwara umeshumwe bari mnongo wabanonga umwami Arnett Godfrey. So tweturabe tuganira tinga team umwami amananda kwija kuturekaho mukache mu rwo misho so nza kumuha chance abanze kuba muri yabagamba John. So ngaye narimo yo kwicerezamo abantu barigereyo okwendosinga General Museveni icyo cyakabire fomo because taro organi ya party either SEC na NEC na caucus na delegates conference konka izo endorsements wazihurire. So kwetegereza ko umuntu arukajya NRM nari ndijowe n'umunyeganda ebintu byemereye bita abo NRM abo 2020 mukaga izo endorsements nzimanyisa ki niza kwendera nkaye webare mu Boaz na panelist bagenzi bitu hati endorsement za presidenti tizikorwa organiza party nizikorwa ba members ba party na groups zindi abanso kwetanye kundire. Okay. Number 2, constitution ya NRM netaho engenderwaho omuntu bakuba naenda kuba national chairman wa party nakora ki nangwa no bakuba naenda okuba flag bearer. Number 3, pate umwaka gwa 2020 ukwezi kwa gatanu ekagera search meeting ejo ya stama Mchobe kandi muri Chobe search meeting ejo ya resolvinga ya chom Purezidenti Museveni akwatire NRM akaruru flag bearer umukaruru kandi ajibere national chairman umukaruru ke 2020 na gumwe and beyond owarachi na man kana gachobora atecho nchigarichem atecho manyisaki President Museveni shall be our flag bearer and the national chairman for 2021 elections and beyond 2026 and beyond year 2021. So now it was in order chikachire Secretary General Kurugaya akagera ati the storms must come down. Hakokubo mpate twina abantu bingi kusobora pate ya NRM eine abakujikunda abanyuganda ama milioni 43 abarengeze emyaka 15 eine milioni 25 abantu abanyuganda barengeze milioni 25 amine emyaka 15 mu Uganda twine milioni nkasatu nemwa abandi nabana abali hansi y'imyaka 15. So abantu abali above 15 ni milioni 25 abakwikiruzo mu NRM. Of course legally voting age ni 18 and above. Okay. Mu register ya NRM harumu ba members milioni 13. Milioni 13. Mbo members ba NRM. Aba members ba NRM abakutera akaruru ezindi 12 no bagikunda bala hagati ya 15 18 konka tubakutera akaruru. Now echo nikimanyisa ngo omu milioni 13 ntateko kuba halo abantu bengi abakuba benda kwebembera obakuba abantu benda kwebembera nikimanyisa kuba ogera ebyo taterereze kurungi ekitebe cyawe no so kucireta mu buzubu twine parties mu region eno ya Africa ezitachiroho kandi zikatanduka mu independence ziri mpango
tukatwine Tanu muri Tanzania, tukatwine Kanu hati tekulenja na ba MPs bana. I think ine Gideon Moi, actually na Gideon Moi bakamusinga wa senator wa Bungoma. Candidate wa UD akamwabi. Yes, actually the current speaker wa senate niyo yamusinjire. Hati nikimanyisa ngo NRM okutegeka emyaka 3 na mukaga na 40 notwithstanding kuba amatajire bumwatereza nyinshi namuso kusanga ngo pate tero. So omuli ebyo ninjira ngo nacyo kikire ba members habo kuba endorsement eine obwihiro eine aherigirire niyo shaping inkwenda kutandika nayo. So John katukwetegereza wagera ngo kuba ashitare cyobe abaseke bajyango John Museveni abe candidate wa NRM 2011 nuko yongerayo kana kwenitegateka ngo omuntu waza kumuhereza mandate ntubanza tureba ibyakoze rije. So emyaka 5 ntumuhereza kutwita kamanyo ko ara performing kandi ujya ngo yongere icyo ntishipemerankaye. Icya kabiri delegates conference ni yakubera organ ya party eri kusinga ya man, right? So hati delegates conference kwa cancel decision ya sake hata hon turabo. Thank you so much. Ati nani nyenda kwejo background yona but your questions are typically relevant to my submission. Na kwa hicho kubanza secho byasazire mu 2020 to array your fears organs za party zikicherezana n'infamwe including delegates conference. So secho byarigire chobe ekaido munek delegates kashitama delegates conference atakastamena na delegates conference akabanza astama NRM caucus nek ya astama ba members ba nek ba NRM no bamanya then hargayo na delegates conference virtually obutwabent tera karuru akaben kareta ka ba vice chairman ba Kinolanya for northern bariyo munsi here Kadaga na nanka for second deputy na Muganza Moses Ali ababebe simba mwesimbiro hono president na abadira tumurekure that period hakabaho na virtual delegates conference ha NRM yabene kora sub regions bayiciraniza na proposal habo kuba enswamu ya search ekaine kuba ratified by delegates conference because delegates conference niyo topmost decision making organ ya party. Does it make decisions? Yes, it passes. They are approving a decision. Oh, ideally, that's how it's supposed to be. Very good. But how is it? Delegates conference. In real time. Delegates conference. Kuba nkuoleka parliament kukora. Parliament amateka gekora byaho gona tukugira ngo nega initiating yonyine. Oh. Amateka na bills come from government. Parliament gatera mutoki agekwikireza gikireza agekonageganaga nukwe na nanke kora na NRM delegates conference kora kugira ngo delegate najya kurugo mu cyaro cye cyabwe bitakuri musembabure aje nambore a initiating proposal proposal niziretwa search egira ngo katubentu wenda kuhindura mu iki like in 2015 for instance 2015 search ka proposing ngo akaruka NRM aka secretary general na deputy national treasurer na deputy katabaho obugabo obu tubuhe chairman wa party kwa appointing si cyagira ngo umukuru tugiranaza niwe ejine decision ya party because the delegates conference has ratified nicho cyabeire na 2020 decision ya 2021 and beyond. NRM delegates conference ekeichiraniza na proposal ya chobe. But now on your second question okuba wambuza kandi wo score ka deji mujuro rahi omu introduction yawe yomuramwa alumu ebigambo bisatu binahura whether wabukozesa obigenderire whether whether it was a contextual issue watamo kigambo trusted tested and trusted tried tested and trusted niwa bukozesa talinyo mukutubira. So abantu bayinalimu twetuli mu World Cup recently World Cup page John ugamba kufunza tu just briefly nicho kwenda kwerekana nacho twachira mone yes on World Cup page abamwe bagira ngo Portugal ne yende chikopu konka Ronaldo gu kanu captain wanyu kanu abe trusted kanu mutero rutebe indeed baba no king out
abandi bagira ngwimwe abafaransa ituri muri ba black abagenze beitu konka abantu ababayambire kutwara ikikopo buri hatta barum ba Pogba ba Kante icyababiriho kacurora konka timu yagire ngo o Messi no borai na 75 no bora kuzire Barcelona no bora kubinjire you are trusted you are tested tando kompira kandi buri mpira gono gumari ikikopo no ranko kubachitwire no kubatire Faransa hands down so ito tukwenda kukora ensobe because nakoreka ngo parties ezindi hine ensobe zakozire brief from my 1 minute Uganda twine parties ezimwe abantu abatwale tanti kujya kubagamba FDC for instance 2012 Besigye yagira tunyopate kanzarubaju ntajyarubaje mugisha muntu yeja bariana na nandara mafabe bariyene basotinga ko basotinga 2017 ngwa mu internal democracy amuri ati yeja ya Yesimba na Major General mugisha muntu ibigambo byabereho byabaho habayo rumors kugira ngo abandi ngo nyine banywana banje bakafure kato bakajya mu anti ngwangu n'amasanyarazi bakagiyaho kurura ngo amasanyarazi ganambone bakagiyaho karuru bakiba now pate yabeine 47 members in 2006 of parliament yabeine 32 members 2016-2021 hata ine ba members 15 we don't want to go that ngunu twenda practicing internal ngupate nenda practicing internal democracy at the expense of national politics. I think the NRM is right kugira ngo Museveni obwarana kisobora he should be our candidate konke cyo tukutanga abantu kugumana bagira ngo neitwe mutorole tuliyo fair enough yes babare omwami tolo nawe John na hagira NRM omukuru Amon obare mnonga Mr. Moderator nama bakigabanya byenefumu uko kubehera ruhingire yahinguka akubihuza 2017 FDC kene members ba parliament ashituna batano kurwa after the by election ya Katinti bakaba ari ashituna mukaga twazo by election ya Katinti yatsinga twagira ashituna batano as it stands now FDC ene members ba parliament ashitunomwe bakaba ari ashituna babiri batubira sorote okay so wangira ngo yenashituna batano bakabasinga nari bakari I don't care twatu yo mukaruru ngatukizo mu program ukahereza abo bashatu bakagamba nkikagamba ukatana kujya hunam nutampa time yo kujati ubwo tarakirebero yo munyamahurire ngwizo bari yakaruru members ana atano na mushanju BFDC bakaba bari yo mu bihomeji mbale dokoro aza turi yo mukaruru kandi bakutuma ngo turi yo mukaruru tingu manyaho tukakweto kusinga fine so basewe na banyabo for the benefit of the listener na nomlevi FDC right now ene members ashitunomwe ba parliament dine 15 ngabo John yatugamba okay echo chazaho echa kabiri echisire byona the major problem in Uganda nebintu ngabibiri politics and political dishonesty basewe na banyaba turikiriza na kutureba ninko buyayi tibwenkanya n'amazima obutu watandika tukugambirana because you can't imagine a developing country na developing a democracy not a statement 2021 and beyond. That is suffocation of others. To building abantu tinyanjire me I don't care. I have no problem with the Western Mwami Museveni kuzomu Karuna Kinergaba ninga na Felix Sokoto Gong ninga na John na ningaruka Western naye nakaza kwagira John nga John umuntu irenda we akaza muno baba kamusingira omo kunga kutari kugira ngo imwe muname ogunaza kuraba mpaka ba John bar satisfied ebyo reka kubugamba ezize bukuba ka kamera bagambe binenge nefumu y'abanyankore bakutugamba ngwe bagamba bakutaha amine bakutondora tibiye bagamba bakunyuka esha yo kunyuka no kutaha nebigambo byayo so kuba kuza kamera bakwereka ngo bari satisfied bakiruga kamera ngo nimwe mukatufera uje tumugwenda kutugambirira iki ungaje mu mwenda tukibagambira imwe tumucegambirira so John nibwo kurro ariyo wabaciwe so now
baseho nabanyabo. I want to draw a closer picture of the country as it stands now. Ihanga Uganda, in fact, in the political parties, ninkarwe kwaso nobunda enjirum. Uganda is categorically divided into two sets of people. One, no munyunyutwa, amuna kushashura omushorogwe, gukaza omu national coffers, gukabura governor wa Bank of Uganda emyaka amezi 10, gukabura kukora ebitekorwa. Ubwo no munyunyutwa. Amo no munyunyutwa, otini ishomero rurungi eryashashurira omushoro. Amo no munyunyutwa, otine rukuto rurungi national wide ezesha, tine rukuto rukungambira ngurihurire. Because no rwa bridge rwajinja bridge urwatwire miliyoni 520 rurume bya pezesha za dora. Amo no munyunyutwa utakuzo mwirwara kashangamu abashabo okumukoraho na yahiru bakababona bakamuhandikira mugendo raguriza ari muzo mfama so wa nankwa muzo mfama semanyete neji uye mbazi aza shashwireki ndenge yogira mwirwara aza shashwireki no basakuza 10 mushanjo bakoreho eshatu shange bitari na timu y'abanywana banje iriyo mbichwe kabibiri ne family emwe ebichwe kamunana by'abanyeganda nababa kusiga bishazamenwa nimwe mugere ngo businye turiya ntunywa kungana bekikunyiza ngo kunatigambira ko kushora warwo mu studio ati ndana kuteresa mungwaza ingwereza wagambaje ngo baturi batiri so sumya yaza kwa an example bwana moderator hatu washanguru kuto ngorwo musite nkambarara washuma wabo kwata rukuto nimanya obunja bakirurana bakwata ibanda waza kurwarwize hatu wayikarwizezesha tukamanya kuruga bushengi tukamanya kurugambara because buri umwe naronda habonire azaryo mutabuni. So I want nyenda imagining ururwambara ko I mean urwambara city enure city rwaru rusyo rwa kuriya mbaze twazikire nkuyenda kitabo kashoni hati rujya nkurwa kashoni nushwaki omwami amoni hata ruwa witu bugamba ninga muri rujya nushwaki urwa city yakuberiki district ya president hata ruri no mu district ya president imagine amoni jo no byanagamba yatwereka ngo NRM ahere kuzani hareba yo ya planningire organizona zikikiriza mu John Museveni ayiyongereye kongora atakukizana n'icyo process ne kubera higwire kan shot NRM niyo discussion eroho John Museveni wa discussion in FDC. Where are you? Haven't you been submerged? Isa rebintu nkabebiri ebituko kuchira kwimamisho najya ngo ikizibu kihanga ne politics na political dishonesty oine myaka 5 toka mazire mwaka toka delivery na ngwana kimwe even na 10 kimwe 10 kibu waraganisa abantu bana moderator n'abaturikiriza yes twatwurwa mu covid nibo tuyigure full blast economy abana bito yang omunsi yona Uganda is the only country yakwasira abana omuruku ya lockdown ya covid weeks 9 shotire barije no mu covid anyuma ya weeks 9 ukabatera n'indijo premature closure mune ya Ebola government ezenyumeza abirezuru no bara kuzuma babire baro nazo zikazi ne challenges zazo nka like any other government because they are led by people. Kazi kumanya ibintu bishatu icyo kubanza obworo obutamanya n'indwara obworo bakabino kuba kuburwanisa bakora abo mu cooperative unions bakuteka ibitara bakabika nabo bakabikira nyenzi endwara ezo government zikakufama amashomero zakora government schools omyaka y'inyuma ya Dr. Makakurukuche ahabwombera n'inyitegereza y'abantu kikashita kwitaga ngo be mutabani wa John wazentare school iwishikwa biroza bacinoni
ya Rwampara obo kuruga mwizi obo kuruga kiso wakora first grade yiba kwenda ntare school bakwita atari mugamba no but now maybe mwabanyamuri mwamine sente nyingi zo kutwara abana hata zishabire kureba after closure ya Sadetamu bakwerekana nka bank slip ya nka fees bill ya King's College Budu iriyo miliyoni 2.53 miliyoni 2.3 nkaganisha nkata na 8 depending on classes nkuja mu 1971 King's College Budu Nantare School bakaba kushashura shilingi rukaga na 50 mwaka namashomero ngo nishomero ya rukusaza sente nyinjo mu Western Rikaris na nkeji kitabi seminary kunyango keri more seminary eri mu or private on education those governments bakujifao ya the population ekabetini mindset nunjo kushomesa nabo kushomesa batakufa now to have feel to ajiro mu generation ndijo take an example kwendo mu education amashomero kutu Uganda kiyanga what it puts energy investment ya Uganda on omwana wa Uganda aba munywano wanje abagamba because ebichoka tunamwenda byabanya Uganda biri below 15 ebichoka more than a half of the population below between 15 and 18 so n'abantu batwakore tukwata onkiyanga tukaimpartinga knowledge and skills development ura konkiyanga ka Uganda buli mwana wihanga nomuteka mu just $5 na cents 20 omwaka compared to other countries take an example kunget compared to other countries yangakata nga Rwanda omwana waliyo nomuteka mu $5 na cents 20 so hati no boku developinga tubaje ngo security gwire utukando twariko mu politics nyoni za kwesimbabira na mukaga shwari ukuno kwiba abanyiga mu second zinkibiri ebyo bino bwashobora maybe hinabara itigezana niwe konka bo joni yakugera ngo candidate wabo mamurebo so obwire kubura ke bayombeka candidate wabo yini cyo kweta name recognition bamuombeka emyaka yona mpaka akaruru kwara singa karuru imwe candidate wanyu mamureta kubara meze mukaga abantu bakara kumwitegereza would you blame NRM because of for them they are focused imwe man hati muchiriyo mu complaining who is your candidate you see aba bariyo are planning but just to briefly ekimukugita obarangereza njya kugamba political dishonesty from this ekimukugamba actually that is stretching away from the cause. The major cause of Ugandans now is striking poverty levels. Is rona warganya sigai warabona wa ayi warabahona buriyo mwe na robwo so tumukwenda kureba akaruruka 2026 akaruruka 2026 tamukwera abeta etakayitira nangwana kimwe cya kabiri very good uratamukwera etakayitira kimwe cya kabiri why should the country be dragged omukaruruka 2026 no kubonkereza okuba wangira ngo najya kubele some other engagements with due respect amoni kachemo ngo munyakira ali just briefly if you allow maybe one minute less than just like this yagamba political dishonesty and ironically he was trapped into the same because of akugira ngo tamutekashire na quota. Why should we think about an election as FDC 2011 immediately tukargo mukaruru batandika akandi karuru immediately tukarahira no korahera akawukutuwaka 2016 tukargo mukaruru immediately batandika akandi karuru bayira actually bayira declare chiza besija declaring ka president 2021 tukargo mukaruru immediately batandika red card front people's transition something kuba kubimanya ngo barasanga umuntu wait a moment akanyashira ngo barasanga umuntu wa government ngo bamureka red card ngo government ya NRM nuko immediate all elections immediately after an election nubo batandikire nubo kutandika political groupings FOC nubo abemba bakora immediately after election. So he is not right kugira ngo why should we think an election now when them as a party think about elections immediately after election actually even before omwamani nyenda kwakira ali a submitting omugari kimubone kutureka omwamani wahura John wahura omwamani
webare tujye mu NRM yebembira abandi mu kureba mu karuru webare mu tubaza program abariyo mbatureba Sky TV na n'abakuturikiza radio 5 nyowe nkamutabaza ari ndi umuntu wa NRM kandi umuhajizi wa President Museveni yakoraye team standby generator na team standby generator so nyowe ntekateka yanje ninga ntekateka yituriyo tureba nk'abanya Uganda icyo kubanza akaruru akitukutera nk'imyaka 5 emyaka 5 kekwa tuzo primaries seke nayo ronda arabe nagiza kujebe arabe naza kukwate bendera okuza kwebembera ihangeri namba baterane bundo bururu no bundi chonka nyoni ntekateka ngu 2026 uteka hicire obwe takashire na seke teka stamiri kugira ngo turonde no hara kwate bendera ya movement ninga no hara kwate bendera araze kwesimbaho bendera ya ticket ya movement so nchokurebera abamwe no urebito ku bigambo abamwe bari ya standby generator bajango hatiya se kuya kustama ekajango no atereka tu rondo ndizo katu tsare mu standby generator twasara mu hatiza nga General Muhozi ninga hizo ndizo hatiya ekintu cyo kiza kutambara chita so nyoni tekateka ngu by now esaheji nesaha yokora abanya Uganda President Museveni abantu bakamutera karuru 2021 so nitekateka ngu okutandika kwendosinga kugira ngo President Museveni ayize agaruka yesimbe abantu bamuhagire nyoni ngira ngo echo tishika kirobwire bwacho President akina mani ntibasa kwiza kumuhagera tumuze nyuma kunka baba baseki yabe sitamere bakaronda bakagira ngo no President Museveni niwe twagaka kuronda kugira ngo ayize agakayebembera abanya Uganda mpaka 2023 chonke cyo cyashita kabireho nyoni ngira ngo tusemere kubanza hati ya isahezi itwe kabantu ba movement kareba ngo movement program zazo za movement eziya izire tusaba karuru ombanya Uganda ebigenderwa byitu biyone bishikira tiyo tukora abanya Uganda tukabaza tabakora then katara sekirize kusitama na abakasara mutugite kwa movement kaja ngo President Museveni abenwe yiza tukamuze nyuma itonza kugenda necho so abariomba ndagene endorsements ekiko baje maniki nyoni tekateka abantu abinja bari muri icyo kintu naba kugira ngo bagume omuntebe bari yakwetega abinji waza kubareba abamwe ba ministers abandi nabantu abari mu power abine mirimo yamani akugira ati president kuya kujya ati no bari nibe na President Museveni kuya kubarena ari kujya ati no hate ruteji ubwo muntu ombantu banje mwena bona binyine obundebire no gureka tumuze nyuma hate sahezi bajangu no oriya kuya kumuteka ukimesa unabona basakuteka ku cabinet yeye hatite batunagi hate nabo bajangu no reka tureke President Museveni ngwito ntucenda bari yaha atabasa korashi atarugaho agume nshonganeze kitoje nshonganeze kitoje buri muntu naendo hagarara kutwara umuka hate umuntu kakureba milkan politics kakureba ngo hagara bari mbakuru mwiyaho hagira undi zayazaho hatatanga kurwanisa ikintu eco ajate no aho kuba noreba actually noreba ngo obwirobwe gundi General Muhozi rugaba ihanga ryona bakaba riyo batambura bajangu turiyo mu sports and entertainment kandi akatari hashinze kugira ngo ariyo nakwesimba chonka ababantu babere bari mu power ba ministers bataka kuriya bajango ubwo muntu nasakuze sa yona aizagire usango nwe aiza bakajango ubwo muntu kaiza benwe yasimba ba president yekumibirabe na mukaga so bajango cyo kacu kuba ukimanyisa ngwito tukiri ba minister na wasakwiza ba John hize nabandi hize ba mutabazi imwe ba standby generator mbaraje itushi tukwenda tukugira ngo standby generator ikingo ndakwaza kusobora abanya Uganda no kugira ngo standby generator ito tuyabantu ba movement cyoka tugira ngo ihangeri kuyara 12 hize nazo ba president nibazaho kandi aro ba president tuza ku President Museveni aza kurugaho obwire burahika rugaho kandi agira abandi bakorashi abazombiro bo misha cyoka President Museveni kuyakuje tate narugaho
noha ondiza kubasa kutwari hangero misho hati toncho kandi mugira ngo neketano takakiri iyo yanyu yaraketa kuruka reka omukuru Amoni yatwereza akagambo kamwe nanda ku tureka ine commitment abayinere mu abahura bagarishe mu mudashikemu omureke tubone kwakira gode wabare mnonga Mr Moderator kumpa omushogo na nikunda marire talk show na nkaba nitotwena onka abobire no mana commitments ziri za week za Christmas days ziba ziri nyingi konka icyamana abanyayuganda ikizibe kitwine kihanga nengabana itali equal shared opportunities na baramnyano wanje John ya leta kintu cha pressure groups icyo najya ndakikiri yari njye mbana akora nshobe za red card abwenshonga ihanga okuhindura government nehindurwa mu bico ka mironde 3 akaruru kudita kwamba government narishama kuhamba government ninga abatuze kugira ngo apana people power mutwebembire kubi hati tuwagira ngo enough is enough walk to work kilo ya shukare keria mutwara abantu kuba atambire batera tia gas badalika kubabuza tia gas zuzurugire kilo ya shukare bagicendeza so I don't think ngoje keria nso okwera iza kwabirana gumuko ari yakugamba nezesha by the way government yanje mukamuronda regime chenyi kurabira ombwisharingo mkiche nchiva exactly ragono manda constitution negwa atiko yakisha tunejangu government yabebembera kubi amino regime ro yabatwariza kubi kiryari bunyayo Uganda kurgaga jati enough is enough actually bakwito kwirwano naba John barebahare nabo benyine bayitiriza bakiza bakabato ininga bo ba John bareberare bombekera hakaruru bo barebaka mwana mwesharinga ngo government bomba planning akaruru ngubagumya abantu exactly bono bakumanya they are not wrong either so I'm not blaming them for konka echoko nkwendera no kubagambira ngo basebo nabanyabo kutukuzo mu Christmas tutakariya munonga tukebwa ebyanyencyakare tubikiraho nyencyakare kandi tumenye tukinde task mpango yo kurebaratinga our motherland from the captivity yero nico kurebera nkizisha izana ndeba order ya nankaya ya parliamentary session heri mwe abantu bari kugwanguto road canages emiriro yabemerero ngo bari ku discussinga gusinsharinga na muganza twakusima mwe bari muno Sky TV irakari abantu niyo TV insya muri mbarara ntuganira nshonga y'abantu abamwe abarigire bakashaba John Museveni garika ko isimba tubuza ngo iki kimanyisa ki tujengwe NRM yiteguire okusinga abandi abari mu byo butegeki mu studios na ino mwami Amoni no wa FDC ineto nawe John no wa NRM no mwami Ali no wa NRM hamwe na Lito Godfrey Cheguvara no wa NRM ndo Boaz Tumwesigye nza kwato tumwa bushobozi bugufu we shall be back utarwa Sky TV irakari abantu Sky TV irakari abantu ndakubebaza abantu mwena abo kureba Sky TV kandi program education and patriotism motarugaho abo kubana byingi ebitubaretiri byo muzire abana abo bashomere kukato kubasa kumanya ko bakubasa kubafunamo na munonga umurye bibashomere ebe byona program yawe education and patriotism nanyo mutebekanisa Vincent Mujinya Bwijuka nimbakira Sky TV kandi njereba munonga ahabwa program zayo nungi nkebyo buhangwa ebyamagara n'izindi nyingi munonga kandi ninyongera kubeshitya tendware cyerho ya COVID-19 kandi nimbashaba ko nabo mungaro kujwara masks zanyu. I call upon all the Ugandans in Lyantonde, Chirihura, Kazo and the rest to keep watching Sky Television because of its nice programs. Thank you. Happy Christmas and a happy New Year 2023. May God bless you. Nasimba Ruhanga munonga wa Sky TV yo kwijo muri Chirihura
n'emyanya egyetoroire kandi nimpabura abanya-Uganda abarisa abahingi oguma kureba Sky TV ahabwa programs zayo nyingi ezirikutwegesa nimbendeza Christmas nungi